Йәй, ҡояш, яҡшы кәйеф, каникулдар. Уҡыу йылын тамамлаған балаларҙың иң яратҡан мәле. Ата-әсәләрҙе тәүсиәрәтә нисек итеп йәйге ялды дөрөҫ ойоштороу борсой. Ә бына Стәрлетама ҡалаһының Җәлил Көйбаев исемендәге 3-нче гимназияла белем алыусы балаларҙың ата-әсәләренә баш ватырға ла кәрәкмәй. Сөнки 3-нче йыл рәттән Мәрйәм Бураҡаева программаһына нигеҙләнеп төҙөлгән йәйләү лагере эшләп килә. Йәйләү лагерында йәйәмле лә, файҙалы ла, күңелле лә. Бында балалар отрядтарға түгел, ә ырыуҙарға бүленә. Һәр ырыуҙың үҙ башлыҡтары бар. Ырыу вәкилдәре, ял итеүсе балалар үҙ араның, тамғаһын, ҡошон, ағасын, йырын ятан белә. Һәр иртәнге зарядка башҡорт көйөнә бейеү менән башлана. Бөтә саралар да туған телдә үткәрелә. Бөгөн уған! Артуған! Бөгөн ағас! Имән! Бөгөн кош! Ҡарсыға! Бөгөн ер! Таҙа урамдар, ҡояш яңғырҙан ҡарлы бурамда. Ҡояш яңғырҙан ҡарлы бурамда. Минең ватаным, был тәлем тамырым. Бәхетемде ситә түгел, һиңдә табырмын. Бәхетемде ситә түгел, һиңдә табырмын. Әлеге ваҡытта йәйләү йәйге лагерында 80 бала ял итә. Улар юрматы, үсәргән, табын, бөрйән ырыуҙарына бүленгән. Балаларға өҫтәмә белем биреү, рухи һәм физик сәләмәтлектәрен нығытыу йүнәлешендә хазина, ел үксә, гөрләүек, зирәктәр һәм етеҙҙәр түңәрәктәре эшләй. Балаларҙың һәләттәре төрлө яҡлап асыу, туған телдә телмәр байлығын үҫтереү, башҡорт халҡының мәҙәниәтен, тарихын, йолаларын, балалар уйындарын, ижадын, халҡыбыҙ шәхестәре, сәнғәт әлифбәре менән балаларҙы таныштырыуҙы маҡсат итеп алған тәрбиәселәр һәм әйҙәүселәр эшләй. Әйҙәгеҙ, хазина түңәрәгенә күҙ һалайыҡ. Ниндәй ырыу вәкилдәре ултыра алдында? Афариндар. Балалар, беҙ бөгөн дәрестә һеҙҙең менән башҡорт музыка ҡоралдарынан танышасаҡбыҙ. Хазина түңәрәгендә беҙ балаларҙы башҡорт халыҡ тарихы, мәҙәниәте, йолалары, балалар уйындары, ижады тураһында өйрәтәбеҙ. Боронғо шифалы ризыҡтарҙың әҙерләү сирҙәренә төшөндөрәбеҙ. Балаларға был түңәрәк бик оҡшай. Һәр үтәһе көнө сәғәте, минут егендәкле юлланылған. Ял итеүсе балаларҙың йәш үтенеслектәре иҫәпкә алынып, төрлө мауыҡтырғыс саралар, ҡыҙыҡлы һәм фәһемле осрашыуҙар, сәйәхәттәр үткәрелә бында. Күптән түгел лагерҙа йәйләү батыры осоу үтте. Мин унда гран-при яуланым. Ә мин йәйләү һылыуҡайҙа гран-при яуланым. Оҫталыҡ конкурсында Урал батыр эпосынан өҙөк һөйләнем. Бергә күңелле. Миңә лә бик оҡшай. Йәйләүҙә ял итеүсе балалар лагерыбыҙҙа үткәрелгән сараларҙа ғына түгел, ә ҡала кимәлендә лә әүҙем ҡатнашып призлы урындар яулайҙар. Мәҫәлән, йәйге лагерҙар араһындағы театрлы йәй 2019 марафонында һәм шашка буйынса ярышта 3-нче урын яулаһалар, Һабантуй байрамынан да маҡтаулы ҡағыҙ менән ҡайттылар. Йырҙа йырланғанса балаларҙың күңелендә туған илгә, туған телгә һөйөү йортһон, һаулыҡтарын нығытып, көстәр талып, яңы дуҫтар табып, йәйге ялдырын күңелле һәм файҙалы үткәрһендәр.